Huria ni Debata na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, nunga masuk hita tu Minggu dung ari hatutubu ni Tuhan Jesus. Alani i tapuji ma Tuhanta naung ro manopot hita, laho paluahon hita sian hagolapon tu hatiuron. Pinuji ma Tuhan i, Debata ni Israel, ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna. Marhite parmingguonta sadari on dipaingot do hita asa holan Debata do tama sipujion. Antong hamu ale angka raja di tano on dohot sude angka bangso, hamu ale angka pangarajai ro di sude angka panguhum ni tano on, angka dolidoli dohot na marbaju pe, hamu ale angka na tuatua rap dohot angka na bajar. Ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa, ai sasada goarna i do na timbul, diatasi hamuliaonna i do tano on. ni Tuhan Jesus, i ma na tarsurat di 2 Musa 20 ayat 4 sahat tu ayat 5. Ndang jadi bahenonmu di ho gana-ganaan, manang suman-sumanan dia na di banua ginjang na di toru ni tano on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano. Ndang jadi ho marsomba tu nasida, manang oloanhon nasida, ai Ahu do Jahowa Debatam, Debata parrimas na mangaluluhon hajahaton ni ama-ama Ale Tuhan Debata na badia jala na bona, parasi jala partalup ni roha jala na basar do Ho, sai marpangulahi ma roham mida hami. Dibahen i sai sesa ma sude dosanami, ndang adong na hupangasahon hami dungkon asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasonang jala apuli ma hami angka na hinongkop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta, alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita. Tabege ma hata ni Debata turpuk ni ari Minggu dung ari hatutubu ni Tuhan Jesus. I ma na tarsurat di Jesaya bindu 61 ayat 10 sahat tu 11, bindu 62 ayat 1 sahat tu ayat 3. Marlas ni roha situtu do ahu di bagasan Jahowa, marolopolop do tondingku di bagasan Debatangku. Ai nunga disolukhon tu ahu angka ulos hatuaon, baju hatigoron dihohoshon tu ahu songon pangoli. Na margulanggulang mangaradoti hamalimon, jala songon oroan naung hinonghosan. Ai songon tanduk na mangguhut tu suan bagaha, jala songon porlak na pasingkip tu boni hasinaurhon tusi, ingkon songon i do patubuhon ni Jahowa hatigoran dohot pujipujian di adopan ni sandok angka parbue. Ala ni Sion ndang tarbahen ahu sip, jala ala ni Jerusalem ndang olo ahu homhoman, paima binsar hatigoranna songon sondang ni mata ni ari, jala hatuaonna songon sulusulu na marsigorgor. Jadi olat ni angka bangso parbegu ma hatigoranmu, jala saluhut angka raja hamuliaonmu, jala ingkon margoar roha na imbaru ho, sipaboaon ni panganan ni Jahowa. Jadi gabe tumpal hamu hamuliaon ma Ho di tangan ni Jahowa, jala tumpal harajaon di tangan ni Debatam. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Mari. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian Tondi Parbadia, andorang laos ro hagogoon. I do Tuhanta na tumangihon na bernit, dipanguhum si Pilatus, na mate tarpajal di bana di haum na silang, na tuat tu dolok toru di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho unduk tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paimulak saluhut tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hapatupaon Kristen angka na badia, ro di hasesahan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging halak na mate, dohot di hangoluan na so suda. Amen. Marende hita. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, na husomba hami Ho di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mandok mauliate godang hami tu adopanmu ale Tuhan, ala tongtong do Ho dongani hami. Diramoti Ho ngolunami, nunga sahat hami Tuhan tu ujung ni taon on. Taon 2020, naeng jalahanna ma taon 2021. pesta parningotan ari hatubuan ni Anakmi Tuhan Jesus Kristus, Tuhan hami. Nunga ro Ibana Tuhan tu portibi on laho manobus hami, sian i ma hutubuti hami ma dosa nami na godang i Tuhan, tu adopanmi, asa tongtong Ho mamesa saluhut dosa nami, tama hami di jolom, manjalo pasu-pasu tu hami. Marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiang nami. Amin. Huria ni Tuhanta, masulang hita tu jamitanta sadari on di Minggu dung hatubuan ni Tuhanta Jesus Kristus. Hami sekeluarga pasahathon tabi tu hamu. Selamat hari Natal ma di hamuna saluhutna ruas ni hurianta. Selamat hari Natal. Sahat ma hita tu jamita, bohal ni partondion di akhir Minggu parpudi ma ari sadari on, tanggal 27 Desember 2020, on ma parpudi Mingguta. Sian i naeng tangkas pamujionta tu Debata. Tajaha ma turpuk jamita sian Psalmen 148 ayat 1 sahat ro di ayat 14. Psalmen 148 ayat 1 sahat ro di ayat 4, songon on ma ninna disi. Haleluya! Puji ma Jahowa, hamu ale angka sian banua ginjang. Puji hamu ma Ibana di angka banua ginjang. Puji Ibana sude hamu ale angka surusuruan. Puji Ibana sude hamu ale angka paranganna. Puji Ibana ho ale mata ni ari dohot bulan. Puji Ibana sude hamu ale angka bintang, angka na marsimoltang i. Puji Ibana hamu ale angka langit ni langitan, dohot hamu ale aek angka na di atas ni langit. Ingkon puji nasida ma goar ni Jahowa, ai mandokkon Ibana jadi tartompa ma nasida. Jala Ibana pahot angka nasida ro di salelengna. Dibahen sada aturan jala ndang halaosansa. Puji ma Jahowa hamu ale angka sian tano on, angka binatang di laut ro di sude angka lutung. Ho ale api, dohot ambolas ro di timus, habahaba na pasauthon hatana i. Hamu ale angka dolok dohot sude angka robean. Hamu ale angka hau angka na marbue ro di sude hau aras. Ho ale binatang dohot pahanpahanan, angka guling ro di angka pidong na marhabong. Hamu ale angka raja ni tano on, dohot sude angka bangso. Hamu ale angka pangarajai ro di sude angka panguhum di tano on. Hamu ale angka dolidoli dohot na marbaju pe. Hamu ale angka natuatua rap dohot angka na baja. Ingkon puji nasida ma goar ni Jahowa. Ai sasada goarna i do na tumbur di atas ni hamuliaonna i do tano on dohot angka langit. Jala Ibana patimbul sada tanduk di bangsona i, bahen pujipujian di sude angka na nasianna, di angka anak Israel, bangso hasohotanna i. Haleluya. I do sahatna. Di hamu amang dohot inang, huria ni Tuhanta, molo taida tongtong tolu hal panjouon ni Debata manang panjouon ni parpsalmen on tu na tinompa ni Debata. Molo ditarimoti mamuji Debata, Dijongjonghon parpsalmen on do sude na tinompa i mamuji Debata. Ingkon sude na tinompa i mamuji Debata. Sahalak pe dohot sude angka na tinompa i ndang adong hatinggalan, ingkon saluhut mamuji Debata. Na parjolo taida tu langit, langit, dijou langit. Asa tongtong mamuji Debata, nang surusuruan mamuji Debata, dohot tu paranganna pe ingkon mamuji Debata. Angka ombun dohot angka aek di ginjang ni parlangitan ingkon mamuji Debata. Ditompa do i pahothon nasida asa dikendalihon sudena i laho mamuji Debata. Jala boi do dung taida, dung taida ma Natalta di hatutubu ni sejarah ni hatutubu ni Jesus Kristus. Sejarah hatutubu ni Jesus Kristus. Na mamuji Debata na parjolo. Molo didokkon di Lukas, Lukas 2 ayat 13 dohot ayat 14 i. Didok ma disi, jala tompu ma adong dongan ni surusuruan i torop angka parangan di banua ginjang, dipuji nasida do Debata mandok: Hasangapon ma di Debata na di ginjang, dame ma di tano on di angka jolma halomoan. Jadi na parjolo mamuji, na parjolo marsomba, pasangaphon kepada Debata, surusuruan dohot parbanua ginjang ma na parjolo mamuji Debata. Hamu amang dohot hamu inang, ala huaso dohot haulion ni Debata do saluhutna. Ala huaso dohot habalgaon, keagungan Allah, kebesaran Allah, manang habadiaon ni Debata na songkal i. I do na ro di saleleng ni lelengna. Ibana ma na manompa langit dohot tano dohot na saisina. I ma holan marhitehite hatana sambing, hatana sambing do pasahaton i. Jadi ho langit, jadi, jadi ho tano, jadi, jadi do, jadi sude. Holan hatana do dipatupa Debata laho manompa angka i. Sian i do tung mansai las do roha ni na tinadihon ni Debata, alai didok do nunga uli. Nunga uli jala denggan diida Debata. I do dibahen na didok di Musa i. Sian Musa 1 sahat tu ayat 1 sahat tu ayat 26. Nunga denggan jala uli diida Debata. Jadi patut do ingkon mamuji angka na tinompa ni Debata. Ai holan Ibana do na berhak manjalo pujipujian. Sian i unang adong na palobihon. Gabe madabu tu sikap panombaon na gabe mararang tu Debata, panombaon ndang do halak Batak manang halak hita nuaeng mulak, mulak tu bona pasogit. Jala martahi ma nasida pasangaphon natorasna. Torop ma i nuaeng gabe jolo marsomba tu na so lomo ni roha ni Debata. Jolo ziarah ma ninna, alai asing hatana. Gabe marsomba, gabe mamuji nasida manang pasangaphon natorasna. Siala ni i do porlu do pasangaphon Debata na manompa hita daripada saluhutna na tinompa ni Debata na di portibi on. Na paduahon, turpukta on i ma sada himbauan manang joujou tu ngolunta. I ma na manariashon Pataridashon parenta ni Debata laho saluhut ingkon mamuji Debata. Na parjolo didokkon mamuji Debata na songkali, dipabotohon ma parjolo tu pangisi ni banua ginjang. Jala na maringanan di langit, asa sude na mamuji Debata. Tu angka surusuruan nang parangan, ingkon saluhut nasida mamuji Debata. Angka parhobas na rade mangulahon lomo ni roha ni Debata, ingkon saluhutna mamuji pasangap goar ni Debata. Na paduahon mamuji Debata na songkali dipabotohon ma muse tu mata ni ari, bulan, bintang, angka na marsingondang di langit, dohot aek na adong di langit, di atas ni langit. Ingkon saluhut manomba Debata. Jala ingkon badia do goar ni Debata di ngolu ni angka na tinompa i. Ala saluhutna ndang adong pangidoan ni angka na tinompa i, alai diboto Debata aha ma na di bagasan ngolu ni angka na tinompa i. Molo taida tutu on, adong ma tolu bohot pambahen ni Debata di panompaonna i na boi patuduhon harorongan marhitehite parenta gabe tartompa. Jadi ho adobo, tabereng ma jo nuaeng mata ni ari, jadi ho mata ni ari gabe manondangi di ngolu portibi on. Jadi ho adobo, marende nasida mamuji Debata. Boi do berengonta. Songon dia ma adobo mamuji Debata? Boi do on gabe di ngolunta gabe ramun, gabe jorbut. Molo didokkon topan, umpamana topan, jorbut do i. Alai gabe mamuji Debata do i, manjouhon angka na di portibi on gabe manjou goar ni Debata, gabe marmulia ma Debata di ngoluna. Na paduahon, pahothon angka nasida be ro di salelenglelengna. Na marrainrainan do i, na marsirainrainan. Jala masitiopan tu pandok ni Debata. Masitiopan, marsirainrainan. Adong saling marsiantusan, saling masitiopan nasida. Asa unang adong na papeolpeolhon. Asa unang adong na madabu. Molo na di ginjang nasida, unang adong na madabu. Unang adong na madabu. Jadi artina, molo tung pe nangkin torop parangan ni Debata dohot surusuruan mamuji Debata na mandok hasangapon, torop do ro nasida tu hatutubu ni Jesus. Tu bara ni pinahan, torop do ro nasida marsangap Debata, dipatupa nasida. Ia ma amang dohot hamu inang, na patoluhon ma dibahen peraturan, peraturan na so boi halaosansa manang angka aha pe na tinompa i, ndang boi laosanna peraturan na pinasahat Debata. Asa mangolu jala marsaor nasida di bagasan uhum, marhitehite uhum i, ndang be marlomolomo, ndang be marlomolomo angka na tinompa i. Amang inang, joujou do on tu hita. Nangkin dua ma na khusus ditompa Debata marhitehite hata. Saonari panompaon ni Debata, didokkon di 1 Musa ayat 26 sahat tu ayat 27. Didok Jahowa ma, ninna, didok Jahowa ma, tole ma hita tompa ma jolma tumiru rupanta, tudos tu pangarahonta. Ditompa Debata jolma sian tano, diganap, dibaen songon rupana, dibaen songon pangarahonna, baru dihombushon ma hosa. Jadi jolma i ma mangarajai, dilehon Debata. Ditompa Debata portibi on laho raja ni jolma. Jolma i ma mangarajai na patuduhon hasangapon ni Debata di ngolunta siganup ari. Ditompa Debata do hita. Alai anggo alasan, ndang taboto pidong i maralasan mamuji Debata. Holan Debata do botosa i. Alai anggo jolma torop, torop do do jolma maralasan laho mamuji Debata. Lumobi ma di ombas. Adong ma ala ni Covid, corona inna, ndang be ro mamuji Debata, nang di jabuna pe ndang diboto mandok mauliate be tu Debata. Nang di jabuna pe ndang diboto mandok mauliate tu Debata. Alai borhat do tadi. Pamana? Marpasar do tadi, marpasar. Na torop jolma di pasar on ai. Na torop. Alai marmansang do halakna. Marmansang do angka na ro tusi. Na marbelanja. Hape molo didokkon alasan do na sidalianna i si corona on, alai boasa do ibana tu pasar? On ma parsoalan on ai. Boasa adong alasanna marpasar? Ima ala ni si corona. Hape ro tu pasar. 2 jam do tonga-tonga ni huria, 2 jam do di jabuna mandok mauliate, mamuji Debata di jabuna, alai ndang boi sada. Sian i ma keistimewaan ni hajolmaon di panompang ni Debata di ngolunta on. I ma keistimewaan ni hajolmaon sian sude angka na ditompa Debata. Alai nang pe di keistimewaan ni jolma, alai torop do angka jolma maralasan laho mamuji pasangaphon goar ni Debata. Molo so ro alogo i, molo so dipuji alogo i Debata, molo so dipuji panondang i Debata, dohot saluhut na tinompa i mamuji Debata, hita pe mohop hita marsigosahan. Marsigosahan. Alai ala adong aturan i, marsilain-lainan didokkon nangkaningan, marsitogu-toguan, saluhut marsipaturean-turean, ndang adong be na tutu topak. Ndang adong be na tutu topak. Alai di ombas na jolo i, sai adong do na tutu topak. Ise ma tutu i? Jolma. Sai adong do na pamatehon angka gaja di lambung. Ise pamatehon i? Jolma. Sian i do, molo denggan do hita mamuji Debata, sian nasa rohanta mamuji Debata, tontu ingkon marsilain-lainan do hita dohot angka na tinompa ni Debata. Ingkon marsilain-lainan, ndang adong be alasan mandokkon ala ni corona manang ala ni Covid, ndang boi ro marsomba tu Debata, ndang binoto be na songon dia be. Ndang songon dia be. Alai tontu ma jo ingkon saluhutna do na tinompa Debata mamuji Debata. Alai tasungkun ma rohanta nai. Di nunga diparbaga Debata, hita on nunga diparbaga Debata manang na tinompa na asing i. Dia ma nunga bedana i? Nasida marsomba tu Debata, nasida mamuji Debata, hape hita ndang hea mamuji Debata. On ma nunga parsoalanna. Tasungkun ma di hita amang dohot hamu inang. Asa tangkas pamujionta tu Debata. Ingkon na porlu do hita martangiang, marende laho pasangaphon Debata. Jadi ingkon na las do rohanta, las rohanta. Nunga tubu poso-poso i ninna, marlas roha ma hita disi. Nunga tubu Jesus tu portibi on laho manguncak hita ma i, patiurhon ngolunta do i, dibaen na ro Ibana tu portibi on. Nunga ro Jesus tu portibi on, asa dibuat do hita sian haholomon i, sian pardosaonta i, ndang mate be hita. Alai ingkon naeng mangolu ma hita ro di saleleng-lelengna, siihuthon Kristus naeng ma mangolu saleleng-lelengna. I do didok turpukta on. Ingkon denggan do, ingkon sian nasa rohanta do mamuji Debata. Molo las rohanta, naeng ma pujionta Debata. Molo juhut pe rohanta, alai ingkon marsangap Debata di ngolunta, unang mardosa be hita. Sian i, dijou ma nunga turpukta on di tonga-tonga ni ngolunta. Pamujionta tu Debata, ingkon nasa rohanta ma mamuji Debata, ingkon nasa ngolunta, nasa akal budi na ro di hita, naeng ma mamuji Debata. Jala turpuk nantoari pesta paduahon didokkon disi. Kasih Yesus, kasih Allah kepada manusia. Holong ni roha ni Debata di portibi on, dilehon Jesus tu tonga-tonga ni ngolunta. Na dilehon i ma Jesus tu tonga-tonga ni ngolunta. Sian i ma, i ma hangoluanta di gulmit ni ngolunta on, Jesus i ma laho manondang ngolunta on asa dapot hita adu-adu. Jadi ndang be berteriak-teriak be, ndang mulu-mulu be sampe, alai nuaeng ma pos rohanta tu Debata. Aha pe na masa na tahadopi di portibi on, alai Debata ma na mandongani mangaramoti ngolunta. Tapuji ma Debata sian nasa rohanta asa tong hita diramoti. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan dipasahat rohanami di bagasan tingki on. Nunga dihot Ho hami tu Tuhan di Minggu na parpudi di taon 2020. Pangarantoannami, di parsaorannami rap tu Tuhan. Molo pe di ibadahnami, ibadah sibuan Tuhan di tingki on, alai pos rohanami na sai tongtong do Ho di mangaramoti hami, jala na tolap rohanami na laho mangurupi ngolunami di taon 2021. Sai parpudi ma hami Tuhan, molo pe di hami angka na masa on, alai sidung saluhutna marhite hagogoonmu dohot huaso na sian Ho. Santabi ma parmingguonnami tu rohami Tuhan, marhite hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiangnami. Amen. Endenta sian nomor 500. Didok hata ni Debata do di hita sadari on, pola Debata do tama pujion. Ai nunga singkop ulaon panompaon ni Debata di hasiangan on. Antong tapuji jala tapasangap ma Debata di bagasan ngolunta on. Unang ma tu angka jadijadian manang marsomba tusi. Angka langit dohot tano, angka hau dohot binatang, angka dengke dohot idong, angka raja dohot bangso, angka pangarajai dohot panguhu, angka dolidoli dohot na marbaju, angka na tuatua dohot angka na raja, ingkon do mamuji dohot pasangap Debata. Ale Tuhan Debata, di Ho ma pujipujian dohot hasangapon ro di saleleng-lelengna. Taida jala tapangkilalahon do godang ni angka parsorion di tongatonga ni portibi on. Sega do tano, laut dohot alogo ala ni ulaon ni jolma na so mangkaringkothon haulion ni jadijadian ni Debata. Ala ni i ulaonta do laho paulihon dohot mangaramoti angka na tinompa i, asa marguna i bahen hangoluanta, asa gabe pujipujian dohot hasangapon di goar ni Debata naung manarihon ngolunta. Ai jadijadianna do hita, angka na tinompa di bagasan Jesus Kristus, asa marulaon na denggan hita. Ai angka i do dipature Debata hian asa taparade i. Sai jalo ma i di jolo na uju tu jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa horas sian hami pilihan on. Patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam tanda hami godang sian i tu hami, asa lam tingkir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Mulak ma hita tu bagasan dame, tajalo ma pasupasu sian Tuhanta Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma borngina tu hita jala asi ma rohana ma hita. Didompakkon Tuhan Debata ma borngina tu hita jala dipasaorhon ma damena tu ngolunta be. Amin. Di hamuna ruas ni hurianta, nunga selesai panghobasion di tongatonga ni hurianta sadari on. Hami na manghobasi hurianta sadari on mandokkon pasahathon tu hamuna. Selamat Natal. Salam sehat.